Nyob zoo rau txhua tus yom. Yog li hmo no ces kuv yuav los qhia txog ib zaj khawv koob tham hluas nkauj no na. Ces nws muaj li no, thaum koj los kawm na, ces koj tsis tau rau lub qhov cub li ntawm no los kuj tau na. Yog tsis li no no ces koj tsis tau ze tug xyab kom nws cig li no, coj los txhos nyob ze ze rau ntawm koj na yom. Yog tsis muaj xyab thiab koj tsis rau qhov cub li no na, koj tsis rau taws li no na, ces koj yuav tsum tau muab ib tug teev qhais na, los tsis yog li ntawd ces ib tug tswm ciab mas, tus tswm ciab thiab teev qhais mas yog tib tug xwb na. Ces koj muab coj los ze kom cig cig ces koj mam li kawm zaj khawv koob na, ces nws thiaj yuav tau. Ces thaum koj kawm lawm mas koj yuav tsum kawm rau hauv tsev, yog li cov tsev muaj tus laj ru nyob saud na thiaj kawm tau na. Yog nyob hauv tsev loj los yog yeej tau, ho tsis yog li ntawd ces yog li koj mus nram tej teb es koj mam li kawm los koj kawm hauv tej tsev teb kom nws muaj tus ruv saud na, ho yog tsis muaj tej thaum kawm kuj tsis tau thiab. Ib yam li kawm khawv koob no mas kuv kuj tsis tau laib kawm ib zaug dua, kuv tsis tau paub thiab, tab sis hnov cov laus tham na yom, ces lawv kuj qhia rau kuv li no thiab xwb, ces kuv kuj muab hais raws li qhov kuv tau hnov thiab tau paub li no xwb. Ho kom kuv paub paub ces kuv kuj tsis paub na, tab sis mas yuav tsum kawm kom muaj tus ruv thiab tau muaj cov xyab vom no, tsis yog li ntawd ces yog qhov cub los yog tus tswm ciab no mas yom. Peb qhov no ces yog ib yam, tsis laib ib qho ces kom laib ib qho na. Ces ib yam li xab maim no na yom, cov teeb roj a roj ntsuav ntawd na, ces peb cov hluas nyem no ces tsis siv lawm na yom. Ces peb twb los muaj cov li no lawm ces peb kuj los siv cov tsheb nyem no ib yam li qhov kuv hais na. Ces koj mam los kawm zaj khawv koob. Ces thaum koj kawm lawm na yom, ces koj mus hais rau zaj khawv koob na, ces koj tsis tau khaws peb lub me nyuam pob zeb me me xwb, koj txhob muab cov loj, koj cov me me kom koj txawj ib nyuag raug lawv ces lawv tig los saib koj as. Li ntawd xwb na, kom ib nyuag raug lawv xwb, ces kom ib li dab tsi ib nyuag raug lawv xwb na. Ces koj hais yau yau xwb na lawv thiaj tsis hnov na. Koj mus thaum yuav txog ntawm tus hluas nkauj na yom, tus koj nyiam nyiam koj mus yuav txog na, ces koj ua ces koj saib nws nyob twg ces koj mam tib nyuag txawb kom raug kiag nws, chwv kiag nws cov khaub ncaws xwb yeej tau na. Ces koj mam li mus hais zaj khawv koob hais tias, thaum koj pib hais zaj khawv koob na yom, koj saib kuv zoo li nyiaj thiab kub, koj pom luag zoo li lub hnub ci, khab phuv hom kuv, loov huaij hom khuaij, vas tshav thaub fo tshuaj tshav thaub di no. Ces kuv yuav rov qab hais dua ib zaug rau nej na. Koj saib kuv zoo li nyiaj thiab kub, koj pom luag zoo li lub hnub ci, khab phuv hom kuv, loov huaij hom khuaij, vas tshav thaub fo tshuaj tshav thaub di no li no xwb na. Ces tag os yom. Ces zaj khawv koob ces nws luv luv li no xwb, muaj plaub npliag lus xwb na yom. Yog koj tsis nkag siab zoo ces zoo li kuj kawm me ntsis nyuaj thiab, tab sis mas yog koj nkag siab zoo ces nws yeej yooj yim rau koj xwb. Ces kuv muab qhia zaj khawv koob los tag li no na yom. Ces ho yuav los ua tsaug rau tus tij laug nws muab qhia rau hauv YouTube, kuv ho mus tshawb tau na, coj los kawm zaj khawv koob no na. Ces ib yam tus tij laug koj muab tso rau hauv no, kuv ho mus tshawb tau los kawm los ib yam li zaum no na. Ces cov kwv lawv ho noog noog na, ces kuv ho muab qhia rau lawv, kuv rov qab muab tso rau YouTube no los koj tus tij laug txhob xav li cas na, twb ua tsaug rau koj tus es muab tso rau ua ntej rau hauv no es kuv tau kawm los twb ua tsaug rau koj thiab na. Thiab cov kwv lawv kawm mus los lawv twb yuav ua tsaug ib yam li koj tus tij laug qhia kuv thiaj paub qhia rau lawv na yom. Ces lawv twb ua tsaug rau koj thiab kuv ib yam ces twb zoo ob leeg na. Nej cov ib yam li kawm na yom, nej ho pab tib tas kuv tshooj YouTube thiab pab nyem tswb thiab rau kuv thiab na. Es ua tsaug.